Gaymei lou thuan. Reyliangmei khou, Khrista zanc khou RNBA office biak thangc rui pu kathuicna ta neihlamei salam tii e. Kaneimei khou, kakum kaganv rui phungcguangmei theilayna, phuamlingmei guang kariuna pu tingmik hei takei nuh makpui zaeng rui asei hei aniu mata khatna khwan sini pary king chamlou kho. Sei aniu Bible bam zauc chamlou khang, Joshua 24 tuang 15. Ai khatni akai kaikhunc thu Ringhpouc ta kalum kan ni the. Mi tuang lat bam khou rui chakhwang champouhna biu rapmei pu nunc tuang gunga twmei tuang latdyn bangc khou points kanei swna salou ni e. Chakhwang champouhna biu rapmei pu swmei tuang gun hei nai kho tw e tha. Point number 1 khou, lwmmei khatni lungding khou ntipma bam khang kage nai e. Meic guayna rui Joshua tuang lam khou thay e, mi kiu thu Joshua hei kagunc gaymei pu akhat swna lungclou e. Kakhou niamhmei, latpiumei, bauhmei, tanmei khatni thauna naimei pu khat swna simrui swlou e. Joshua tuang pary swlui kaimei ganv khou, Mousi thei kanmei tang kamei rui lin datmei tuang the, ma kata kapahloumei tang Israelmei nunc ta ndialoumei kandih, Kanan kandih khou tei Ringhpouc rui kaniw tang khalouna nduanglou kanmei tuang the. Ma kakhou kagunc gaymei azuh naimei lungc khou kamei hei lwmnuhmei khatni lungding khou ntipma bammei pu khat sw e. Ma aniu tuang text khou, akai khatni akai kaikhunc thu Ringhpouc ta kalum kan ni the twna samei ganv khou, Israelmei nunc tuang lungning kanei how patmei tuang nai e. Kalam thu kaganv khat khou Ravguangc ta kalum bam khwan sini, baihmei ganv khou ravmaengc ta kalummei ta how pat re. Kumna kaniw Ravguangc ta kalum mak nga bam timei thu, kalum zih bam timei thu, rey nunc, pupouc nunc rui Mesopotamia khou ravmaengc ta kalum ni ni hamh ge tw tha, Amormei ravmaengc ta kalum ni cho twna, nangniw kakhat tho twna Joshua rui challenge swmei tuang the. Kum cho tiki Joshua thu Israelmei nunc khang suang bai tap tap e, baihmei ki tabui bo tw tha Israelmei nunc rui ravbaihmei ta kalum bam khwan sini, kamei khatni kakai khun thu Ringhpouc ta mpalou mak nga kalum kan ni de twna katuang lwmmei phiding hei ntipma ding e. Ma kata kagunc gaymei, meic rui katuang gunc ta how pumei ganv khou, meic rui chakhwang swlou biu ramei tuang gunc ta Joshua khou howmei tuang the. Kumna kakhou kungmei azuh guang bam pu sini, kamei pheysuimei tuang mak ge, kalam thu katuang lwmmei phiding tabui kha bam cho twmei kamei si singna thay e. Kumna decision laa khang kungmei ganv khatni Ravguangc rui pumtan tiiloumei paan khou rui kamei decision hei tii ngammei tuang e. Kumna mi tuang gunc Joshua khat naimei lwmnuhmei khatni lungding ntipma bammei ta tei the, asei pu nunc kathuic kha sataw nimei. Kumpui zaeng rui pu nunc thiu le, aniu Ravguangc hu khou khatni maansei hu khou lwmnuhmei pum nunc kiu sw bam gay dai. Aniu kiu lungding khou ntipma bam gay dai. Hamh ge tha, phuamling khang khatni kaikhunhmei khang nchumhmei khatni ningtingna decision tii bam gay dai twmei ta asei hei thalou kho tw tuang the. Kaneimei khou zauclou dat kho, chakhwang champouhlou biu ramei pu nunc tuang gunga hei nai kho tw e thei, kaneimei point khou, meic ganv khat khang gaeng nimei khang kakhatlouna sw kalai ngammei pumtan hei nai khang tiki nai e. Joshua hei lwmnuhmei pumcna hamh mak ge, kum cho tiki kamei hei maansei ta sw kalai ngammei pumtan hei kakhou nai e. Joshua tuang kaikhunc lam kakhat pumei ganv khou, kakai kaikhunc hei adih kam dai cho, adih kam thiam cho twmei aniu thay mak ge. Tiki kamei khatni kakai kaikhunc thu Ringhpouc ta pingna khatni lungning thanna Ringhpouc ta kalum kan ni de, khatni Ringhpouc khou lwm ntipma simrui sw kan ni de twna Joshua rui lungning dingmei hei aniu khang mpeyna nthu hakna lai e, khatni aniu ta mpeyna katiuloumei tuang nai e. Joshua rui Israelmei nunc khang simrui swsuina swlou kanmei kumcna, pu nunc guay ni aniu phuamlingmei nunc khang khatni kaikhunhmei nunc khang aniu tuang thau khatni aniu tuang taanv hei tat suina tatna kage nai e. Tabui thiak khou tw e ta aniu tuang taanv khatni aniu tuang thau hei taanv sui taanv kasi aniu thay lay puni the. Nac nunc rui pu nunc tuang example, pu nunc tuang gaymei kheiliak ta mpeyna zauc e. Nac nunc khou pu nunc rui gaymei kheiliak khatni gaymei example hei lianlou khou na rui aniu tuang lwmmei phey ding hei lwm tuang de. Pu nunc rui taanvmei guay, nac nunc rui zauna, pu nunc thei layluimei tuang e. Kum zaeng rui pu nunc guay khou katiulou nimei thu, aniu nac nunc ti hei nzian e thei, aniu thei layluimei ta kahaw e ti thei, aniu tuang latsa khou puni, aniu tuang kheiliak khou puni, aniu tuang lwmmei khou puni, nthanmei khou puni, aniu lay nzay nuh pei lulung khou aniu lungmei pu nunc sw kho twna katiulou nimei tuang the. Kaneimei khou, aniu pu swmei nunc, aniu kaikhunc khang, aniu influential swmei pumc akhat sw kho tw e tha. Kaneimei khou, kaikhunc tuang kagi naimei ta thaylou khang kagi nai e. Kaikhunc khou lung bammei nzianmei guay ta lama bam khang pu nunc tuang thau daihmei nai e. Kalam thu thowkumhmei kaikhunc khou pu nunc rui ntamlou tina, hamh ge ti tha, pu nunc rui nac nunc khang kaganv rey pa ngam timei nga, pu le na kakhou lungpuakmei khatni nungai makmei naina bammei tuang e. Thowkumhmei kaikhunc khou tu rui kaganv rui kanow ta chakhwang swlou biu ramei bam khou sini swlou timei nga, kanei kakhou chwncham lungchammei hei maekna bammei ni naimei tuang the. Kum pi zaeng rui sei hei pu swmei guay khou thanlou ni e. Mi kiu thu, aniu nac nunc khang kaganv rey pa ngam nga bammei kiu, aniu nac nunc khang suan sini nthuk diakmei nai tuang ni, hamh ge tha nowpu kakhou kungmei azu ariuna bammei hei aniu tuang suanmei nai tini, aniu kakhan chamlou kho twna ning e. Kalam thu, nowna thu pu nunc rui nzianloumei ta kahawna bammei tuang the. Nowna nunc thu pu rui nzianlouna khatni kadalouna bammei ta lwmgayna bammei tuang the. Kum pi zaeng rui tantinmei azu nai bam khwan sini kaikhunhmei hei nthuk liang ni e twna laalou khang sw kho twna salou nimei tuang the. Nkhamhmei khou pui nunc khatni nac nunc kha salou ni e. Aniu pu rui aniu ta nzianmei kumcna aniu ni aniu pu ta kung kadanna nzianlou ti kho, kaniw ta chakhwang swlou ti kho, kaniw ta tii neihlalou ti kho, kaniw ta tiipialou ti kho, kaniw khang huayney ralou bam ti kho. Kumna aniu latpiumei panty khatni lung khang sw kho twna salou nimei tuang the. Sei kingloumei kathuic khou Ravguangc tuang nchunzaenghmei naimei sw diu o. Asei pu tingmei khou nac nunc rui pu nunc khang kaipat swna, pu nunc hei adih kam gay kan tu cho, adih kam kung kan tu cho twna lialou ni e. Meic guayna zauc chamlou kho. Thuanc ku the. Azanc Zanpuilu kaw e. Azanc ruina Kanamsuan kaw e. Anei ruina Cachar, Assam. Namzayluangmei e. Apu gaymei tiiloumei kaipouc Ravguangc ta thuanc ku the. Apu hei kandih khou akhang swna gayliangmei e. Kumna kamei rui ata nchumhmei chaeng khou zaylou e. Apu hei phuamling khou chengzaymei sw khang Ravguangc rui nuhlou pu tuang e. Kamei mak khwan ni thei asei nthuimei phuamling azuh hei kum bam lang tuang e. Kumpui zaeng rui Ravguangc zanc khou pu guay ta thuanc kulou bam kho. First Corinthians chapter 16, verses 13 and 14. Ntan nrakna bam o, lwmmei khou ding ndi bam o, ma o, tan o, ravguayna nzianmei kazauh na tan o. Pu guayna ruc khou Azanc rui Suaihiam Than Gonmei e. Ai hei Bethel Baptist Church Tamenglong rui e. Apu ta zian e, Apu ta zian e, Apu ta zian e, zian tang e. Nang ta kapuna pam ni e. Thuanc ku e Apu nang tan guay ta. Nai lamei pu tingmei, nai lamei pu tingmei, nai lamei pu tingmei, ai zian e. Nai lamei pu tingmei. Azanc rui TK Prissy kau e, Alungmei One Baptist Church hui e. Neihlamei pu tingmei khang rui lu akhat lamlou puni e. Niw kandih hei zing the, rui sailouna, mei kum kan bam khang, zaylou theimei ta, tarina khwan bam e. Lwmlou numei, nzei nupuimei chang zaymei ta. Katham kathamna ta bam di the, ganvmei riu rui danv galou o. Katham kathamna ta bam di the, ganvmei riu rui danv galou o. Zing the siu makmei, niw sang luan hei. He, chang zaymei.